Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram alladzina badzalu nufusahum wa amwalahum fi ilai kalimatil islam. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Yang mulia saudara pengurusi, seterusnya saudara-saudari, seluruh para hadirin yang dirahmati sekalian. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana kuliah kita dapat kita teruskan, dan saya sendiri sudah 3-4 bulan tidak bertemu dengan saudara-saudari di kuliah di tempat ini. Dengan izin Allah, pada petang ini saya dapat bertemu semula dengan saudara-saudari untuk saya meneruskan kuliah saya di atas tajuk umum di dalam kursus penerapan nilai-nilai Islam ini. Moga-moga kuliah kita ini dapat kita teruskan sampai setidak-tidaknya sampai akhir tahun ini untuk kepentingan kita bersama. Saudara-saudari, para hadirin yang dirahmati sekalian, dalam ceramah umum saya pada tahun ini, petang inilah saya semula berhadapan dengan saudara-saudari ataupun semula memberi kuliah. Maka kuliah yang saya nak beri pada petang ini ialah di atas tajuk iman dan persoalannya. Iman dan persoalannya. Tajuk iman ini agak panjang, terpaksa menempuh seri-seri yang banyak. Mungkin barangkali tajuk iman ini akan memakan masa hinggalah sampai cukup tahun ini, kalau Allah izinkan. Dan tajuk iman ini saya akan beri secara berseri-seri, setidak-tidaknya 6 kali kuliah, boleh jadi sampai 8 kali atau 10 kali. Tapi walaupun kita akan cuba singkat-singkatkan pada setakat 6 kali. Bab mana sang tempat yang saya buat tajuk iman ini berseri-seri tak kurang 6 kali. Itu mengikut pengalaman yang sudah lah. Kadang-kadang memakan masa sampai 8 kali ataupun 9 kali. Jadi pada petang ini tajuk iman dan persoalannya inilah yang kita perkatakan secara berseri-seri. Saudara-saudari para hadirin yang dirahmati sekalian, di dalam ajaran Islam, soal iman adalah perkara yang pertama dan utama. Iman di dalam Islam adalah amat penting. Iman di dalam ajaran Islam merupakan harta kita di dunia dan harta kita di akhirat. Dan iman juga adalah merupakan kebahagiaan seseorang itu di dunia dan keselamatan seseorang itu di akhirat. Iman juga merupakan keselamatan seseorang itu di dunia dan keselamatan seseorang itu di akhirat. Iman merupakan satu perkara yang paling penting mengatasi segala-gala.
Siapa yang dapat memiliki iman dalam hidupnya, artinya orang itu berjaya dalam hidupnya. Siapa tidak dapat memiliki iman dalam hidupnya, orang itu gagal dalam hidupnya. Orang yang gagal dalam hidupnya, artinya dia gagal di akhirat. Orang yang gagal di akhirat, tiada tempatnya melainkan dalam neraka, wal'iyadzubillah. Siapa yang dapat memiliki iman, artinya dia dapat memiliki segala-galanya. Dan siapa yang tidak dapat memiliki iman, artinya dia telah siapa tidak memiliki iman, artinya dia telah kehilangan segala-galanya. Jadi iman adalah perkara yang penting, yang mustahak, merupakan kebahagiaan manusia di dunia dan akhirat. Sebab itu iman ini perlu kita usahakan sungguh-sungguh untuk kita mendapatkannya, untuk kita memperolehannya. Kalau terpaksa kita beli dengan uang, terpaksa kita beli dengan wang ringgit. Kalau terpaksa kita beli dengan masa, terpaksa kita beli dengan masa. Kalau terpaksa kita beli dengan tenaga, kenalah kita beli dengan tenaga. Kalau terpaksa kita beli dengan nyawa, kena kita beli dengan nyawa. Sebab saya dah katakan tadi, iman ini merupakan harta kita di dunia dan di akhirat. Saudara-saudari para hadirin yang dirahmati sekalian, sudah menjadi sunatullah, sudah diperaturkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Setiap perkara yang berharga, setiap barang yang penting, susah dicari, susah didapati, susah nak dihasilkan. Contohnya, mata benda yang ada di dunia. Mata benda yang yang ada di dunia banyak, ribuan macam jenisnya. Tetapi yang paling berharga ialah seperti mutiara, intan permata, emas. Ini barang-barang yang berharga di dunia. Emas, intan belian, barang yang berharga di dunia ini susah kita nak cari, susah kita nak hasilkan. Kalau kita terpaksa beli, terpaksalah mengumpulkan duit kadang-kadang sampai 10 tahun untuk memiliki sebutir mutiara. Kalau kita nak cari sendiri, katanya terpaksa menyelam dalam laut. Letaknya pula di batu-batu karang ataupun di dalam tiram. Terpaksa menggunakan alat-alat yang tertentu untuk keselamatan orang yang mencari mutiara itu. Kadang-kadang mutiara tak dapat, ikan jerung dah dapat kita. Jadi begitu susahnya mutiara ini nak kita miliki, sama ada secara kita nak cari sendiri maupun secara kita nak beli. Memang begitulah, sudah menjadi sunatullah. Setiap perkara yang berharga, setiap barang yang berharga itu payah dihasilkan, payah dicari, payah dimiliki. Tetapi kalau barang-barang yang murah, mudah, pasir depan rumah kita pun ada. Di belakang rumah kita kadang berlumbuk pasir. Begitu juga kalau setakat batu akik. Mangkali negeri kita ni tak ada panggil gunung akik. Kalau setengah-setengah negeri macam negeri Arab itu, adanya batu akik mudah saja. Mudah, beli segantang saja mangkali dapat berapa ringgit saja. Jadi begitu, lebih-lebih lagi iman. Iman ini merupakan kejayaan manusia di dunia dan di akhirat, kebahagiaan manusia di dunia dan akhirat, keselamatan manusia di dunia dan akhirat. Iman ini merupakan perkara yang mengatasi segala-galanya. Maka lebih-lebih lagi lah soal iman ini payah nak dihasilkan walaupun mudah disebut. Payah nak kita cari iman ini walaupun mudah disyarahkan. Payah nak kita miliki iman ini walaupun soal iman ini selalu diperkatakan dalam pengajian-pengajian, walau dalam tajuk apa, walau dalam maudhu apa, walau dalam taufik apa.